Asa Marieta in Amos Nyaribo, Governor Nyamira County. Ochakira chuma tatu. Abira abechuma pili jioni. Mo President of Kenya Ruto'S na achawe aseme ya usi. Once Nyamira kuja Jumatatu na ndaje ukora Osongo kuja Jumanne. Dobwate si project awa aoja kutara nechinde kusufio nechinde ko inspect una bono ga wanzira ikonga konga dobwate chire kwa gacho SGR chimanyore na tebira ngajiwaje tebe ande ngaye kobera arwo agende kiabanyoru adigererie ngakeji rase ikira sobwa ngachiwaye kororo ajiche Nyamira town ari erichio sericha KMTC Nakichiansira and actually bakery na Nyaribo amayoche tiki ya prema Nyamira address ya wananchi. Iyo uno mwanebwense agocha Kenya tobwata mwanebwense oyomo. Iyo naende nero bwate esara ichibe cha Kenya chance onkobori abantu baito. Mo welcome Momo karibishe na shangwe na itoku mabori binto anyare gotegana igana ko wate birangari yao abi wanchirwa lakini mwagani kara otokura ira ngara kura kora esabari iyo na rongo batebega kimu karibishe mwana bwense ayande ntoga ngara lakini kera mwagani achire ikatomo karibishe ikonga station nero yerele lakini totata como mobori bachenje design ikia tu awete korkorshebira terogoro or mobori bwechi estate bora ari no we county government to lease it out wana watu angobutora ngakega tanyara stokori negi mesigo ase mesigo ikere dona kia kitora mobori station yeki ni wewe na kwa ya passenger ngo baboria magani ndi bwense ga achira gake mutambe ko rukare tradition yo musi no kumukaribisha nawe ko wada mananda mao aina bakori yelo ngora lakini dari bono yo mo so kiase nambe nana mukaribisha magani